Алықьса Ночи-иԥа, ааскьа телехәаԥшрала уқәгылараҿы убас уҳәеит, Америкатәи алитература уахцәажәо, убарҭ ҟазшьа ҷыдан ирымоу ҳәа иуԥхьаӡо, аԥсҭазаара бзиа ирбоит. Рҩымҭақәа рҿы уи рныԥшит, убри абзоураноуп аҩымҭа ссирқәагьы аԥҵара зрылшаз, ашәҟәыҩҩы дуқәагьы зыҟалаз ҳәа. Исҭахын абри ахшыҩҵак, сгәанала, ари даара акрызҵазкуа хшыҩҵакуп. Убри ахшыҩҵак хәыҷык инарҭбаашәа уалацәажәар. Уи нас, уи мацараз акәхарым урҭ здуқәоу, аха абри асовет мчы ыҟанаҵы ани аидеологиа иақәымшәоз алитература ҭрыжьуамызт. Убри аҟынтәи аиҭагаҩцәа даара аус ду ҟарҵеит. Еиҳараӡакы Америкатәи алитература еиҭаргеит, уи анеиҭаргалак изладырҵабыргуаз убри акәын, Америкатәи ашәҟәыҩҩцәа абуржуазиа, акапитализм акритика азыруеит ҳәа, алазыруеит ҳәа, аха даара ибзианы иҟарҵеит, избан акәзар, Америкатәи алитература ахатәы ҷыдара бзиақәа амоуп. Убри са ишысҳәаз еиԥш, ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсҭазаара ахә ҳаракны иашьоит, аԥсҭазаара иагьыхьанҭоуп, ус егьыҟоуп, аха бзиа убартә иҟоуп, ажәакала, аԥсҭазаара акраҵанакуеит, ииашаҵәҟьаны, ани шьоукы-шьоукы ҵакыс иамоу ҳәа есымша иҵаауа реиԥш акәымкәа, иара, нас иаҳҳәап, уазхәыц, Уитмен ихаҭа ипоезиа зеиԥшраз удыруеит, Џьек Лондон, уа зегь ыҟоуп, аԥсра ыҟоуп, абзара ыҟоуп, егьуп, аха иара ахаҭа абри аԥсҭазаара ахә даара иҳаракны иршьоит. Алықьса Ночи-иԥа, убри дара Америка милаҭк раҳасабала иқәыԥшын, қәыԥшын. Иахьагьы қәыԥшуп уҳәар алшоит. Убри рқәыԥшра акәзар изыхҟьоз абри аҩыза аҩымҭақәа ахьцәырҵуаз, рқәыԥшра, агәыӷра рыман? Уи егьаумҳәан, даара аԥышәа рыманы атәылақәа рҟынтәи ауаа еизеит убра. Убри рԥышәа рхы иахәаны аԥсҭазаара ибзианы еиҿыркааит раԥхьагьы. Нас ашьҭахь уи аполитикахь уажәы иҟақәоугьы ықәҳрылаларым, уа ус хара ицацәеит, егьит, аполитика политикоуп. Аха раԥхьа абарҭ рԥышәа рхы иархәаны, иаҭахымз акәымкәа, иахьынӡауаз иаҳа ишеиӷьыз ала еиҿыркааит. Нас атәыла беиан, ажәлар рыԥсы ганы иҟан, ахы инаркны аҵыхәанӡа, уи даара акраҵанакуеит. Рхаҭақәа, абжьаратәи Америка уаҩы, иахьа унеиргьы, ичеиџьыка ыҟоуп, акгьы рхаҭагьы дыбзиоуп, аԥсҭазаарагьы убри илитература еиԥш даара бзиа ибаны, егьин абас итәылагьы цәгьала бзиа ибоит. Аха зысҳәо, иахьугалакгьы Кафка иҩыза ашәҟәыҩҩы, уажәраанӡа зыӡбахә ҳамаз, Пруст иҩыза ашәҟәыҩҩы, Џьоис иҩыза ашәҟәыҩҩы Америка ицәырымҵӡеит. Урҭ ацәырҵит, Европа акультура иахылҵит, Европатәи акультура ҭоурых ду змаз, ԥыҭк иқәҵхьаз, зықәра акыр инеихьаз акультура ауп арҭ рҩыза ашәҟәыҩҩцәа цәырызгаз. Урҭ рҩымҭақәа рҿы иубар алшоит, Америка ирҿыԥшны иугозар, ус аԥсҭазаара усҵәҟьа иазышәаҳәо иҟаӡам, уа ҽакала ицәыргоуп. Агәра ганы соуп сара, Америка, Европа, иара аԥсҭазаара ахаҭа иахьынӡауазы даара аус адырулеит. Аха аҿиара ыҟоуп, аизҳара ыҟоуп, аха иаҳа-иаҳа ауаҩы зегь раҳа ииҭаху иарбану? Ииҭаху убри ауп, ауаҩра, ауаҩы дуаҩызарц, дуаҩызар, иламыс цқьазар, ибзиазар, аԥсҭазаара еиӷьхоит. Убри аҟынтәи урҭ уа дара, Америка аԥхьаҟа ирзыԥшуп убри зегьы. Ҳәара аҭахым. Уажәгьы излацо аполитика аҟны иаҳгәамԥхо рацәаны иҟарҵоит. Урҭ адунеи зегьы-зегьы, егьа итәыла ӷәӷәазаргьы, егьа итәыла бзиазаргьы, егьа иҿырԥшыгазаргьы, адунеи тәылак иаҳәо мацара ҟарҵо иҟалаӡом. Убри аҟынтәи уи даҽа зҵаарақәак цәырнагаша. Америкагьы иара аԥсҭазаара аганахьалагьы аԥсҭазаарала, уажәы Америка ииашаны акраамҭа Европа аҵкьыс еиӷьын. Иара ус ауаа рынхашьа, рынҵышьа ирымаз, ирыхӡыз, егьиз. Ус уҳәар ҟалома, Алықьса Ночи-иԥа, ус анакәха, амилаҭ культура, иааизакны Европатәи акультура аиаӡаарахь, аиасрахь ахы хоуп. Убри аиаӡара, аиасрахь зхы зырхаз акультура абарҭ зыӡбахә ҳҳәаз ашәҟәыҩҩцәа рҩызцәа хылҿиаауеит ҳәа. Аизаараҵәҟьа акәым, аха имариан аԥсҭазаара аиӷьтәра шамуаз аргама ду иааԥшит. Уажә иаҳауп Европа арахьтәи адгьыл абжаҟны. Европа зегь раҳа еиӷьны аԥсҭазаара еиҿкаауп ҳәа иԥхьаӡоуп, егьуп, ауаагьы иаҳа еиӷьны инхоит ҳәагьы зегь дара роуп. Апроблемақәа шыҟац инхеит, иаҳа-иаҳа ихьанҭахоит, иаҳа-иаҳа реиҿыхарҭақәа ааԥшуеит. Насгьы алитературагьы иалымшозгьы абеит. Иалшо рацәоуп, аха иалымшогьы шырацәаз абеит. Амодернистцәа, сара абри иахзырҟьо аӡәгьы Ну, иахзырҟьо зегь ҽеим, аха. Иахзырҟьо аӡәгьы сиқәшаҳаҭым. Иаҳҳәап, сара Пикассо, ами раԥхьатәи голубой период ҳәа имаз иаҳа еиӷьасшьоит. Америкагьы уанӡа инеиуеит. Ишнеиуа. Хымԥада, уи мнеира ԥсыхәа ааӡам. Нас уи иаҳәо иакәзар акәхап, ауаҩы иԥсҭазаара егьа еиҿукааргьы ибзианы, ишуҳәаз еиԥш, Европа ишеиҿыркааз еиԥш, Америка ишеиҿыркааз еиԥш, ифатәи, ижәтәи, ишәҵатәи, ишьаҵатәи акы игымкәан дҟаларгьы, уи изхаӡом. Изхаӡом. Уи, убри, нас, уажәтәи Европатәи алитература, ус уҳәар ауама, абри шизымхо роуп зыӡбахә рымоу, абри шизымхо атәоуп ирҳәо. Аха ииҭахуи ауаҩы ҳәа уи аӡәгьы издырӡом идырны. Аӡәгьы идырны аӡәгьы имаӡам. Зегь дара роуп, Европагь иҟоуп уи реиԥш ашәҟәыҩҩцәа, аԥсҭазаара инагӡаҵәҟьаны, инагӡаны, изакәызаалак акы, аидеал аҟынӡа нагашьа аӡам, аидеал аҟынӡа инеир аԥсҭазаара нҵәоит. Убри аидеал азы ақәԥароуп аԥсҭазаара ҵакыс иамоу ҳәа иахьа уажәраанӡа ирыԥхьаӡоит. Ус уԥхьаӡоит, ус ашәҟәыҩҩцәа иҟоу ҳәа Европа. Аха зегь дара роуп убри атрагедиа анырыҩуагьы, атрагедиа ииашаҵәҟьаны атрагедиа бзиа ауаҩы дарыцқьоит. Ауаҩы афырхаҵара ахьыҟоу уброуп. Катарсис ҳәа изышьҭоу. Аиеи. Аха убри иамҩатәны ирҳәоит, зегь дара роуп, аԥсҭазаара убыс ишкьаҿугьы, убыс ишыҟоугьы иаԥсоуп. Ауаҩы изыҳәа акыр иаԥсоуп, аԥсҭазаара иссируа акоуп ҳәа зҳәо роуп еиҳау. Ҳәарада, мамзаргьы уи ус ихтны ирҳәом, аха абни ацәгьарагьы, атрагедиа иҟоу зегьы иацҵаны, зехьынџьара, џьара лашарак змам. Ну, изҩымҭахаӡом уи, ус акәхап. Аҽаԥсахит алитература, уаргьы удыруеит, уаргьы уажәы алитературагьы изакәызаалакгьы иара ауаҩгьы абыржәаҟара абас дыԥсаҟьаны, ҿыцны убыс дҟалеит. Алитература ахаҭагьы мҩакы лхнаҳәо иҟаӡам, иахьакәызаалакгьы, иаҳҳәап, даара алитература аӷьацақәа рыҟнгьы. Иара аԥсҭазаара ахаҭаҵәҟьа убриаҟара даара иуадаҩхеит ашьҭыхра. Аԥсҭазаара ахаҭа иацәшәаны, абри ирыҩхьоу акультураҟны аус здырулахьоу аматериал алоуп зегь шыҩуа. Агәалашәарақәа, ауаа дуқәа роума акры ҟазҵаз, ауаа рыԥсҭазааратәы, егьи абас, абри еиԥш иҟоу алитература иаҳахеит. Уи ус ицом, ҳәарада, алитература, нас аинтернет ҟалеит. Ирацәаҩны ргәы иаанаго рҩуеит, аҩра ирацәаҩны иалагеит. Уи даара акраҵанакуеит. Аԥхьара, аԥхьаҩ изыҳәаны алитератураҵәҟьа арахь шәҟәны иҭрыжьуа аԥхьацәа еиҵахазар ҟалап. Ашәҟәы иагоит иахьа уажәраанӡа, ашәҟәы иацызгогь ҟалаӡом. Егьа џьара ицаргьы уахь ихнымҳәыр ԥсыхәа аӡам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы убри аҩыза атенденциа ауп рҳәеит. Абарҭ ашәҟәқәа иҭрыжьуа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Иаабац шәҟәны иҭрыжьуа, иаабац шәҟәны иҭрыжьуа. Аиеи. Европагьы, Америкагьы, Урыстәылагьы иаҳа ирацәахо иалагеит, иаҳа иҭрыжьуа иалагеит ирацәаны. Интернет уаҵәҟьа, са сгәанала, интернет уаҵәҟьа ашәҟәы иаԥырхагаӡам зынӡаск. шамахамзар иаԥырхагаӡам. Аха иаԥырхагоу убриоуп, аинтернет ауаа ргьама бжьнахит, аԥхьашьа рхашҭит. Ргьама акәым, уи иаԥхьоит. Иаԥхьоит, аха уи иаԥхьоит, аха уа уҳәан-сҳәан инаркны ирнаҭо аԥхьашьа, аԥхьашьа здыруа ауаа рхыԥхьаӡара маҷхеит, аԥхьашьа здыруа. Аԥхьашьа ҳәа анами еилызкаауа, ҩымҭа иаԥхьаргьы еилызкаауа. Интернетгьы ирнаҭо ыҟоуп, са сгәы иаанагоит. Интернет шамахамзар, аинформациа ада шамахамзаргьы ирнаҭоит. Сара уиаҟара уи сазгагаӡам, аха. Интернет анаркотик иаҩызоуп, аинформациа. Ҵыхәаԥҵәарада аинформациа рнаҭоит, убри ала аамҭа рхыргоит. Егьыс ихәыцны, шәҟәык иадтәалан иаартны, рхы-рыԥсы ақәҵаны иаԥхьо, убыс иаԥхьо ауаа рхыԥхьаӡара маҷхеит адунеи. Убриоуп проблемас иҟоу. Аиаша уҭахызар, аԥхьаҩ бзиа ашәҟәыҩҩы иаҟара ахә имоуп. Ҳәарада. Аԥхьаҩ бзиа. Уара аԥхьаҩ бзиа дмаҷхо далагоит. Аԥхьаҩ, ауаҩы аӡә данаԥхьа, даҽаӡәгьы ма иеиҳәоит, ма ажәакала, абни иаҳәо ашәҟәы атәы царҭа ауеит, амч ауеит. Абри Америка аӡбахә анаҳҳәо, Америка иаԥхьо шамахамзар, иаԥхьо убарҭ роуп рҳәеит, алитература знапы алаку. Астудентцәа, афакультетқәа, ауниверситетқәа рҿы алитература знапы алаку. Сара Егьыс анҭыҵ иаԥхьо маҷуп. Америка сыҟан, аиҭагаҩ сырҭеит, ауаҩы уаҳа назҭахымыз алитература бзиа, Гоголь изыҳәан специалист. Гоголь. Аурыс бызшәа, аурыс литература азыҳәан специалист сырҭан. Абра ҳара иҳамҳәо, абарҭ ҳлитература, ҳлитераторцәа зегьы убри ирдыруеит, акаамеҭ ҟалеит, егьит ҳәа. Егьит 12-ҩык алитераторцәа ыҟан. Абарҭ сара исҭахыз ауаа рзыҳәа сразҵаан, аӡәы-ҩыџьа рыхьӡқәа рдыруан, аха ирҩыз акгьы иамԥхьаӡацызт. Дара рышәҟәыҩҩцәа. Ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа урыстәылатәқәа. Абарҭ, ҳҳәап, дара Евтушенкораа, Вознесенская егьи рдыруеит уа, урҭ аполитиказ иаҳарак. Аполитиказ ауп изырдыруа. Аиеи, нас иаԥхьоит ажәеинраалақәа, аха ус, нас уа иҟоуп, аурысцәа ҳәап, Нью-Йорк усҟан 200 нызқь, уажә миллионк, 2 миллионк нхоит рҳәеит. Убырҭ ажурналқәа ҭрыжьуеит, агазеҭқәа ҭрыжьуеит, ашәҟәқәа ҭрыжьуеит, дара рхаҭақәа аԥхьоит. Аха убырҭ рахьынтәы англыз бызшәала иҭаганы Америкааҵәҟьа ирҭаху алзхуа дара ауаҩы далырхуеит. Убра Бродски дыҟан зны. Убри еимакны ауаа нибарҵәахьан, избан акәзар, рышәҟәқәа Америка, ани, англыз бызшәала аҭыжьрахьы ишьҭуамызт. Убри, убыс иҭрыжьуа маҷуп аурыс литература аҟынтәи. Нас иџьоушьаша ҳәа, уи џьашьатәӡам, аха Толстои бзиа дырбоит. Толстои ааигәа дыҭрыжьит иркьаҿны. Толстои ижәлар ртәы бзианы иҩит. Достоевски иаҵкыс Америка, са иахьсаҳаз, иахьызбаз, уи даҳа изыҟоуп, нас, амни, «Война и мир», сиужетк ҭрыжьит, ишәгәалашәоит, Хепберн цәгьала иссирын дыхәмаруеит, егьиуеит, бзиоуп, аха асериа рацәа, ани абаша сериақәа ракәымкәа иалырхырц ргәы иҭан, убысҟан убри иалацәажәон. Убригьы каҳәоит иара, Толстои, аԥсҭазаара шьҭызхуаз уаҩын, Урыстәыла уаҩҵас иҟаз зегьы ртәы иҩит. Ари аԥсҭазаара агәазырԥхоз дуаҩын. Насгьы ишиҩызгьы жәдыруеит, дмилаҭ шәҟәыҩҩы дуӡӡан. Вот амилаҭ шәҟәыҩҩы изуҳәар ҟалон, убри уҳәар ҟалаӡом Урыстәыла уажәгьы, ԥасагьы, уажәгьы ҟалаӡом. Абри амилаҭ шәҟәыҩҩы анырҳәалак, зегьы рхы рыхнахуеит. Ну, уи уазҵаарақәа ыҟоуп, ари ҳзымҳәақәагьы, иззырҳәогьы ыҟоуп, аха уи ус ауп. Урыстәыла анырҳәо, Толстои исахьа убоит. Пушкин иаасҭагьы уахь иаҳа, Пушкин иеиҭагара уадаҩын азыҳәан.